happy birthday kanyayo. Sapay la ko ma ta ikan na kayo ni Apo Diyos tinaan anay pa nga bendisyon nyo nga umatitupay iti panagbiagyo ta kanayon na tayo nga ikan iti bendisyon blessing ken hanya baybayan iti pagbagiyo nakasta nasalon at kailat nga agnan na nayon ta anak nga maka umay dita ta adamot iti bantayak inang sapay ko mainang tanyo baybayan ta bagbagiyo day talang iti maibagat kanyayo sapay lang kumakta ni Apo Diyos bendisyonan na tayo nga buong pamilya ng angkan ng subbatan. I-bless na tayo kumaamin. So, happy birthday kanyayo, ina. Happy birthday, Lola! More birthday to come. Love you. Hello, I'm AJ. When I grow up, I want to be a singer. Oh, yeah! I don't wanna be just a memory, baby, yeah. Hoo-hoo, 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 hello po! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday po, Lola Lourdes! Ang wish ko po, long life and sana po magkita na po tayo soon. God bless po! Happy birthday, Ina. I love you. Hi, Lola. Happy birthday, Lola. Always be healthy and careful yourself, Lola. More birthday to come. I love you very much. Happy birthday, Lola. Naragsak ko pati birthday. Bye-bye. Happy birthday so much. Happy birthday, dear. Happy birthday ng Bakit. I love you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday ng Bakit. Love you. Good morning, Angkans and kay Nanay Oddes. Na 77th birthday niya ngayon. And happy birthday sa'yo, Nanay Oddes. And sana, at ang wish ko po para sa'yo is sana stay healthy every day and strong every day. And to all my Angkans, sana iligtas tayo ng Panginoon sa kapamahakan. At ilang po ang masasabi ko, happy birthday, Nanay Oddes. I love you. Ikaw man saan? May tao. Birthday, Lola Lourdes. Sana po healthy po kayo kahit matanda na po kayo at makagalaw ng mabuti. Happy birthday po ulit. So, ilan lamang po yan sa kanyang mga apo sa tuhod at apo sa first generation. Thank you for watching. Thank you, Angkan. Love you all.